Hello, baengh orn yiem longx yietc zungv mienh muoz camv aac. Ih hnoi naaiv yie haiz a'hneiv gauh orqc, benx zuqc daaih nyei wuov, ih hnoi naaiv nyei cuotv seix hnoi liuz, nyei dorn-hlo caux nyei auv ninh mbuo i dauh gapv jienv nyaanh maaiz norm siang-japv miev nyei ga'naaiv daaih bun yie. Ih zanc norm japv miev ga'naaiv naaiv daaih nyei wuov norm company heuc John Deere nor, nor zoux daaih. Liuz mv lunh naaiv heuc S110 nor wuov. S110 mv lunh naaiv se daaih weih zanc wuov lunh wuov, se daaih maaiz mv jaaix ndongc haaix, 2400 ndorn nyaanh hnangv. Naaiv siang-ga'naaiv ninh daaih dongh norm jaax-zinh, se gorngv longc loz deix nor se daaih taux duqv cin baav deix dorngx hnangv. Mv baac benx zuqc naaiv ninh siang-ga'naaiv daaih liuz nor se 2400 se daaih maaiz duqv norm siang-ga'naaiv. John Deere naaic mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei wuov, ninh se benx ga'naaiv longx ga'naaiv yaauc nyei ga'naaiv, ninh se daaih jaaix deix mv baac daaih zingc duqv maaiz nyei lorqc. Yie ih hnoi oix mienh muoz dauh dauh yietc zungv gan jiez daaih mangc yie gorngv taux norm japv miev nyei ga'naaiv orqc. Yie gorngv taux deix camv nyungc jauv nyei daaih mangc gaax haih tengx duqv meih mbuo nyei fai. Ok, ih zanc naaiv John Deere S110 nyei japv miev jaqv orqc, japv miev nyei ga'naaiv. Ih hnoi naaiv yie longx hnyouv haic daaih ziux deix naaiv video bun mienh camv mangc. Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaiz zuqc mv norm japv miev nyei jaqv nor, da'nyeic meih mbuo hiuv duqv camv nor meih mbuo fiev deix nzaangc mbuox yie orqc. Yie mv hiuv duqv naaiv japv miev nyei ga'naaiv. Kuv jangx maaiz duqv daaih hnangv, zuotc longc mv hiuv duqv liuz la'guaih ziux dien hietv jienv naaiv bun mienh camv. Se gorngv meih mbuo haaix dauh hiuv duqv camv wuov nor, mbuox deix yie, njaaux yie hiuv duqv haaix nor longc mv norm japv miev nyei jaqv. Yie se mv gaengh haih longc benx zuqc naaiv siang-ga'naaiv. Naaiv se maaiz yiem Lowe's orqc. Norm ziangh hoc naaiv ninh nyei jaax-zinh 2400 ndorn. Liuz ninh mbuo aengx maaih 150 ndorn mail-in rebate. Liuz mbuo zoux liuz rebate liuz se duqv 150 ndorn nyaanh da'nqaang. Liuz ih hnoi mbuo lomh nzoih yietc zungv dauh dauh daaih mangc gaax norm japv miev nyei ga'naaiv naaic hnangv nor orqc. Yie dorh meih mbuo daaih mangc fatv nyei ziux jienv mingh. Daaih hnangv yie gorngv nor, naaiv se benx John Deere nyei japv miev ga'naaiv. Liuz mv lunh naaiv se benx dongh wuov S110 wuov, ninh maaih S100, 130, 140 lorz haaix, 180 lorz haaix nyei. Ih zanc naaiv dongh wuov zanc wuov lunh, 110 nor dongh lunh naaiv, 110 lunh naaiv. Liuz nor mbuo daaih gorngv mangc gaax naaiv 110 lunh naaiv ninh maaih haaix nyungc feature camv nyei daaih bun mbuo orqc. Liuz naaiv John Deere naaiv yaac daaih yiem ninh nyei saeng-eix cuotv daaih naaic lauh haic orqc. Zengv lauh haic, ziex hnyangx yaac mv hiuv duqv, 70 lengh 80 hnyangx yaac 100 hnyangx yaac mv bei. Hiuv duqv gorngv nor John Deere nyei ga'naaiv naaic se daaih ga'naaiv longx ga'naaiv yaauc liuz ninh se daaih jaaix liuz hnangv nor, norm ga'naaiv se daaih 2400, tax liuz se daaih zungv taux 2600, 2700 yaac mv bei. Naaiv da'yietv nyungc mbuo gorngv taux naaic se dongh norm eiv naaiv ngoi yangh nyei naaiv se yaauc camv nyei orqc. Naaiv ninh ndopv mau nyei, bun mbuo zueiz ndopv mau nyei yaauc gau, zueiz jienv yaac haiz mv gangx, zoux bun mbuo gu'kuotv mv mun, zueiz jienv haiz yaauc nyei. Power steering wheel nor naaiv se daaih njangx junh nyei, daaih gu'nyuoz maengx naaic hlieqv liuz gu'nyuoz maengx naaic jiu gopv jienv bei. Liuz nor jiex daaih naaiv norm siqv siqv nor naaiv benx nyei parking brakes nyei naaiv orqc. Naaiv ninh parking brake wuov yiem naaiv, ninh parking nyei wuov waan faaux daaih nor jienv liuz parking liuz naaiv ninh benx nyei choke. Naaiv ninh maaih ga'daai liuz caux doqc yiem naaiv. Ga'daai naaic ninh se siepv naaiv yietv waan faaux jomc hnangv nor, waan jomc nor naaiv benx nyei choke orqc. Mv zeiz nor mbuo daaih hietv jienv naaiv mbu'ndongx naaiv yietc duqv nyei. Liuz norm ga'naaiv yangh naaiv dongh wuov mbuo oix da'nqaang naaic wuov, mbuo toix da'nqaang naaic wuov mbuo zuqc zatv naaic. Naaiv ninh nyei mbekc yiem naaiv orqc, naaiv caaiv mbekc yiem naaiv, mbekc dongh naaiv. Norm ga'naaiv naaiv se daaih ninh jie bun mbuo tiuv hlang tiuv aiv japv miev. Mbuo oix japv miev naaiv 1 inch fai 2 inch, 3 inch, 4 inch fai dongh naaiv mbuo tiuv daaih gaax mbuo oix japv miev ndoi hlang ndoi aiv wuov dongh naaic. Naaiv kaav nqaang yienh naaiv yaac hlo nyei, naaiv dongh wuov 20 nyei inch nyei wuov la'ping. Mv ndaangc naaiv la'ping se daaih faix nyei, naaiv se 15 inch nyei la'ping nor hnangv. Naaiv ninh eiv naaiv bun mbuo hnangv nor waan duqv nyei orqc. Mbuo waan mbuo eiv daaih hnangv nor. Liuz naaiv norm dorngx naaiv bun mbuo waan, ga'sie wuov mbuo oix tuix eiv mingh, tuix eiv daaih naaic wuov. Liuz naaiv mbuo dapv youh yiem naaiv. Dapv youh naaic se daaih caux mbuo nyei cie wuov dapv fih hnangv nyei oc. Dapv wuov nyei gasoline dongh wuov lutc youh dongh mbuo dapv cie wuov dongh nyungc youh fih hnangv nyei. Liuz naaiv yie waan daaih njiec mingh. Naaiv ninh mbuo se aengx maaih norm dorngx bun mbuo dapv wuom yiem naaiv, dapv ga'naaiv longc yiem naaiv. Korqv zoux daaih hnangv nor. Liuz jiex daaih mv bung naaiv, naaiv mbuo caaiv naaiv, naaiv mbuo leng mingh wuov ndaangc wuov oc. Liuz norm naaiv mbuo caaiv naaiv, ninh da'nqaang ninh mingh nzuonx kaa nqaang wuov, caaiv norm naaiv ninh mingh wuov ndaangc. Liuz jiex daaih naaiv ditv cie yiem naaiv, mv norm naaiv bungx daic, norm naaiv bungx ninh dang, liuz norm naaiv benx deix hnangv ninh orn nor wuov, liuz norm naaiv mbuo ditv ziec wuov, mbuo yietv niouv liuz naaiv ditv ziec wuov dongh naaiv. Liuz norm ga'naaiv yangh naaiv, se gorngv mbuo yietv waan naaiv nzuonx wuov bung nor, ninh wuov blade naaic zieqc daaih tengx mbuo japv miev. Mbuo yietv waan nor liuz naaiv wuov blade naaic ninh daic, ninh mv tengx mbuo japv miev aqv. Mbuo yietv waan naaiv liuz ninh zieqc daaih japv miev mingh aqv. Nzueic nyei lorqc, norm John Deere nyei japv miev ga'naaiv naaiv mv baac naaiv ga'ndiev naaiv ninh mbuox jienv ga'sie wuov, mbuo dapv youh ndongc haaix camv nor wuov. Ih zanc norm coc naaiv diqv dien youh hnangv, yie mv maaih youh camv, yie mv gaengh hietv camv. Liuz naaiv kaa nqaang naaiv ninh maaih norm nyoi kuotv yiem naaiv daaih bun mbuo kuangx tor ga'naaiv wuov. Mv ndaangc naaiv ninh dang nzueic nyei yaauc nyei. Deix norm dang nyei naaiv. Jiex daaih naaiv ninh nyei ga'ndiev deck nor naaiv, naaiv ninh nyei deck naaic se 42 inch nyei deck hnangv oc. Mv hlo ndongc haaix mv baac se daaih gaux nyei lorqc. Ih zanc norm naaiv bun mbuo topv wuom-jaangh nyei naaiv liuz bungx jienv wuom liuz nzunc nzaaux ga'ndiev wuov. Mbuo zorqv wuom-jaangh topv jienv naaic liuz nzaaux ga'ndiev. Ga'ndiev ndoqv naaic hnangv naaiv ninh nyei belt yiem naaic corng jienv ninh nyei ga'ndiev blade wuov. Norm dorngx naaiv miev ninh ndaix cuotv yiem naaiv, mbuo japv liuz ninh miev ndaix cuotv yiem naaic. Mv nzunc mbuo daaih koi gu'nyuoz mangc ninh nyei jaqv oc. Ninh koi daaih mangc ninh nyei jaqv gu'nyuoz naaic se hnangv naaiv. Buatc mv norm jaqv hlo nyei yiem jienv naaiv. Naaiv se daaih benx 19 horsepower wuov, benx 540 cc oc, norm jaqv norm engine naaiv. Liuz ninh nyei battery faix nyei mv hlo yiem naaiv kaa nqaang naaiv, ninh battery yiem naaic. Liuz norm dorngx naaiv benx ninh nyei filter oc, naaiv benx ninh nyei air filter wuov yiem naaiv. Mangc daaih naaiv ninh nyei, naaiv ninh maaih ninh nyei oil filter yiem naaiv. Norm naaiv mangc daaih benx deix ninh nyei muffler mv bei. Ninh haih cuotv sioux yiem naaic kaa nqaang wuov. Ninh se longc hlieqv zoux daaih yaauc nyei naaiv. Naaiv ninh nyei jaqv longx nyei, mangc daaih siang-jaqv norm zoqc naaiv. Naaiv bun mbuo koi daaih mangc mbuo nyei oil wuov. Yie koi daaih liuz yie baeng cuotv daaih mangc mbuo nyei oil. Da'faanh buatc yiem naaic ndaamv-mbu'ndongx naaic nanv daaih zeiz aqv. Daaih zuqc check mangc mbuo nyei oil horpc mingh, mv dungx ba'laqc zoqc cung, mv dungx ba'laqc camv cung. Zorqv kuonx jienv. Yaac se ziux bun mbuo mangc se hnangv naaiv hnangv. Yie mv hiuv duqv japv miev nyei jaqv naaiv ndongc haaix nyei camv, mv hiuv duqv gorngv ninh ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei yaauc, se la'guaih ziux dien hietv jienv naaiv bun mienh camv mangc. Se naaiv gomv jienv. Liuz zorqv ditv ziec daaih liuz geh japv miev mangc gaax seix gaax yaauc mv yaauc. Deix nyei wuov norm japv miev ga'naaiv naaiv, daaih zuqc seix ndaangc liuz za'gengh hiuv gorngv yaauc mv yaauc. Liuz nor meih mbuo caux jienv mangc yie japv miev oc. Zueiz jienv yaauc nyei, ei ndomh mau nyei. Jiex ndaangc mbuo bungx ziec naaic daaih zuqc zorqv ninh nyei brake nyei, norm parking brake naaiv zuqc waan faaux daaih. Naaiv brake naaiv hnangv nor jienv. Liuz naaiv choke naaiv zuqc waan faaux mingh oc, waan faaux hlang nyei hnangv nor jienv liuz ditv aqv. Bun ninh tiux dangh, liuz zuqc waan aiv deix, waan choke aiv deix oc. Waan choke yietc daaih nor aiv deix liuz, bun ninh naaiv tiux. Liuz nor, jiex ndaangc mbuo mingh naaic daaih zuqc caaiv naaiv brake, waan naaiv ninh nyei parking naaiv njiec mingh, zatv ninh parking njiec mingh. Liuz nor waan ninh brake faaux daaih. Manc-manc nyei nor mingh mbuo zuqc mingh siepv lorqc. Nor jienv caaiv ninh brake, hietv jienv ninh brake, liuz se daaih cuotv duqv. Yie seix geh huing naaiv mangc gaax hnangv nor, senv daaih haiz yaauc nyei lorqc. Naaiv geh hnangv nor hnangv, mv baac mv gaengh duqv japv miev. Hitv deix dangh yie nyanc liuz hnaangx, yie se deix nqaang daaih seix japv miev mangc gaax norm ga'naaiv zoux gong ndongc haaix nyei yaauc. Deix yie japv liuz miev se gorngv deix nyei wuov norm ga'naaiv zoux gong yaauc longx hnangv nor, yie aengx deix nqaang daaih zoux video hietv jienv naaiv bun mbuo mangc oc. Liuz nor ih hnoi naaiv yaac hnangv naaiv oc, laengz zingh camv oc, yietc zungv mienh muoz camv meih mbuo caux yie mangc yie gorngv taux norm japv miev nyei ga'naaiv. Liuz se gorngv meih mbuo haaix dauh hiuv duqv norm ga'naaiv camv nor, wuov deix nyei fiev deix nzaangc mbuox yie hiuv duqv oc.